Алхьамдулиллах, алхьамду, массо а хастам, лиллахи, шен гӀуллакх дан хьакъ долуш, бакъ волуш, ша воцург кхин Дела воцуш волчу АллахӀ ву. والصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى آله وأصحابه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Хьоме махкахой, кхана дуьйна дӀа Австрехь мархий бутт дӀаболалуш бу аьлла хабар деана вайна. Мархий бутт дӀаболабаларца кхаъ а бохкуш, ас шу декъал а до, Делан Элчанан, Ӏалайхиссалату вассалам, хьадис тӀе а тоьржина, Делан Элчано аьлла, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «أتاكم رمضان», мархий бутт беана шуна, Рамадан бутт беана шуна, «شهر مبارك», беркате бутт. «فرض الله عز وجل عليكم صيامه», Дала оцу баттахь марха кхабар фарз дийна тӀедиллина вайна. «تفتح فيه أبواب السماء», ялсаманин неӀарш дӀайоьллуш ю Дала, «وتغلق فيه أبواب الجحيم», жоьжахатин неӀарш дӀакъовлуш ю Дала, «وتغل فيه مردة الشياطين», даккхий шайтӀанаш Дала дӀадоьхкуш бутт бу и. «لله فيه ليلة», оцу баттахь Дала билгалъяьккхина буьйса ю, «خير من ألف شهر», 1000 баттал еза буьйса ю и, оцу баттахь йина Ӏамал 1000 баттахь йича санна еза ю. «من حرم خيرها فقد حرم», буьйсан диканах ваьлларг массо а диканах ваьлла и. Хьоме махкахой, вай хала зама а ю, тӀедеана ун ду вайна, шорта баланаш бу вай умматехь. Вай баттахь шайн ма-хуьллу, вай уммат доьхуш, вай къом доьхуш, Далла Ӏамал еш, Ӏамал яр тӀехь ду вайна тахана. Вай хӀара бутт баре сатуьйсуш дара, хӀара бутт тӀе а кхечи, боккха къинхетам бу. ХӀара вай умматан дийна совгӀат ду Дала. Делан Элчано аьлла кхин шен хьадисехь, Ӏалайхиссалату вассалам: «من صام رمضان», милла валахь мархий бутт кхаьбнарг, «إيمانا», ийман чохь волуш, Делах тешаш, «واحتسابا», Делан дикане сатуьйсуш, «غفر له ما تقدم من ذنبه», Дала массо а кегий къиношна гечдийр ду цунна аьлла, ша хьалха хилла долу къиношна Дала гечдеш ду. Даккхий къиношна вай тоба дан дезаш ду. ХӀара бутт тоба деш бутт бу, шайн ма-хуьллу тобанаш а де. ТӀаккха кхин хьадисехь деана ду: «من قام رمضان», мархий баттахь буьйсанна ламазаш дӀахӀиттийнарг, милла валахь, «غفر له ما تقدم من ذنبه», цунна Дала дӀадахана къиношна гечдийр ду аьлла. Вай асхьабаш хӀара бутт балале ах шарахь кечам беш хилла, мархий батте сатуьйсуш, цунна кечам беш. Ах бутт дӀабаьлча, мархий бутт дӀабаьлча, эх шарахь шаьш йина Ӏамал Деле къобалдар доьхуш, и бутт къобалдар доьхуш йоккхуш хилла цара. Вай хӀинца мархий бутт чудевлла Делан пурбанца, алхьамдулиллах. ХӀинца Лайлатул-Къадр буьйсанна кечам бийр бу-кх вай, иншааллах. Дала тӀаьхье беркате йойла, Дала къобал бойла массеран бутт. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم, лераме махкахой. Сан къамел долош, АллахӀ хастам бо ас, вайн тӀера хӀара ун даккхий зуламаш, баланаш болуш, дӀадолуш хилар. Иштта хьахо лууш дара суна, вайн къомах хӀара халонаш тӀехӀоьттича, духа а ца долуш, ледара хӀума а ца доуьйтуш, низамехь чекхдевлла хилар. Къаьсттина баркалла ала лаьа суна Австрин пачхьалкхана, халкъана, хӀара ун тӀедеанчунна, шайн хеннахь низам дӀахӀотторна, оцу низамехь тергал ярна. Австри вайнех кхечунна ун даьржинчу хенахь шега товчу агӀор вайнахана гӀо деш, информаци луш, волонтераш кечбеш, болх сацийна бацара. Делан къинхетамца карантин дӀаяккха герга воьдуш ю, тӀебогӀуш мархий бутт бу. Дехар ду-кх вежаршка а, йижаршка а, кегийрхошка а, АллахӀ реза волчу агӀор мархий бутт дӀабахар. Вовшашца дика хилар, вовшашна гӀо дар, вовшашца дика гӀиллакх вай, гӀиллакхаш царна чекхдовлар. АллахӀа аьтто бойла вай деба а, даха а, вовшашна гӀо дар, вовшашна дика хилар. Ас декъал до шу мархий бутт тӀебарца. Дала декъал дойла. بسم الله الرحمن الرحيم. Вайн тахана карантин лаьттина, дӀайолуш вайн карантин Дала мукъ лахь. ТӀаккха кегийчу нахе хестар ву ас. Вайн таханлерчу дийнахь кегий нах бехке хӀуманна тӀехь дукха бу вай. Амма дуккха а вай кегий берш, дуккха а царна юкъахь диканаш бу вай. Цхьа вон хӀума даьлларш, шаьш вон хӀума до аьлла динарш кӀезиг бу вай. ТӀаккха вайн кхетамехь деш долу хӀума я хьакхаьчна ца догӀуш долу хӀума тӀе нисло иза, тӀаккха вай массо а иза бехке бо вай массара а. Амма хӀора хӀума хийцаделлачу меттехь, цхьа жимма шен лела а хийца дезаш хуьлу, тӀаьхьалонан ойла а еш. Цундела хӀинца хӀокху карантин йолчу хенахь вайн нахера а, кегийчаьргара а цхьа а сатосуш долу хӀума, оьшуш доцу хӀума ца долуш, Делан къинхетамца дика хьадогӀуш, хьадаьхкина ду вай. ТӀаккха цундела иштта Далла бу хастам вайна юкъара вон хӀума ца доьжна аьлла, хазахетарца, баркалла ала лаьа суна вайн кегийчу нахана. ТӀаккха вай таханлерчу дийнахь цхьа хӀума хаа деза вайна. ХӀора стеган, нохчо стеган хӀетте-ветте, массо а хӀуманал хьалха собар дуй хаа деза вайна. ХӀуманна ойла а еш, хӀуманна собар а деш, сиха ца валар. Вайн къоман юкъахь сонталлай, сихаллай я стешха лерина ю, дика лерина яц и. Къонахий буьйцучехь сихвелларггий, собар доцуш хьаьвзинарггий, сонта хьаьвзинарггий уьш тӀехьа теттина бу. Цундела вайна тахана цхьадолчу хьелашкахь моттийтина, нохчо стаг сиха вуй, массо а хӀуманна меттехь чугӀоьртина вуй аьлла, хӀан, вац шуна. ВаллахӀи, вац. Аша дагадаийта аша цхьа хӀума, вайн цхьа бу аьлла болу къонахий бийцинчехь, цхьа кӀезиг долчу хӀуманна тӀехь цара дов даьккхинера аьлла, я кӀезиг долчу хӀуманна тӀехь цара шайн собарх, уьш шайн собарх боьхнара аьлла, вайн ца хеза оцу хӀуманна тӀехь. Цундела хӀора а вай дӀахаьттича къонахий хила лууш къонахий ву аьлла ма вай вай. Кегийнаш хӀетте-ветте. Цундела оцу кегийчарна уггар хьалха вайн нехан махкахь дуй хаар, вайн нехан махкахь вайн тӀехь цхьа декхарш дуй хаар, тӀаккха вай бусалба дуй хаар, вай динарг вайн цхьанна тӀехь а ца дуьсуш, кхечарна массо а къоманна тӀе олуш хилар, и дагахь хила дезаш ду. Масала, хӀинца Францехь хилла хьалха, цхьа ши шо хьалха кхуза, Австрехь хилла, цӀера юккъера цхьа зуда яьккхира кхузахь, хӀинца воккха стаг ваьккхина, оцу кегийчу наха мел хазахета вайн массарна а. ТӀаккха цхьадерг дуьйцу, цхьадерг вайх лаьлла Дала диканиг ца дуьйцу. Вониг вай дерг, ка туххе массара а ма дуьйцу. Цундела и вониг вайгара даьлча, кара-кара а оьцуш, деста а деш, дуьйцур дуй хаа деза вай. Делахь аса хӀара хӀума дахь, кӀеззиг долчу хӀуманна тӀехь аса, со яхь вохахь, я сайн къоманна тӀе цхьа вон цӀе тиллайтахь, кхана суна, сан гергарчарна, сан махкахошна зуламе хир ду хӀара аьлла, цунна ойла еш кегийрхо хила беза, хӀунда аьлча активитет эр ду-кх вай, активный, жигара лелаш берш дахарехь кегийнаш бу. Оцу кегийчарна тӀехь дерриг а дукха дӀакхехьа. 30 шаре кхаччалц кегий нах лара мегар бу. Цул тӀаьхьа дерг ма, мелла а баккхийчарна юххе баьхкина, юккъе бахана дӀанисло. Таханлерчу дийнахь Делан къинхетамца, хӀинца дикка хан йилла вайн нохчашкара цхьа вон хӀума ца долуш, цхьа хаза мур баьхьча санна, цхьа сапаргӀат даьлча санна ду вай. ТӀаккха карантинехь дика гайтина вай. Тахана тӀебогӀуш болу мархин баттахь, Дала мукъ лахь, иштта цхьа низамехь долуш, Делера шена ял лохуш, тӀаккха оцу мархин бутт хьурмат мел шега далуш кепара кхочушдан а Ӏаш дӀавахча, кхидӀа а иштта инерцица дӀагӀур дара вайн гӀуллакх. Вайн коьртаниг, вайн кегийрхой шаьш хӀуманна уггар хьалха декхар буй хууш, тӀаккха веш шайн бакъонаш ца лоьхуш. Уггар хьалха шен декхар долу хӀума лехна, тӀаккха шен бакъонаш тӀе валар хилча, чӀогӀа вайна машаре а хир дара вай, тӀаьхье дика йолуш хир дара вай, Дела реза а хир вара вай. Дала вовшех кхетам лойла вайна, ладогӀарна Дела реза хуьлда шуна.